Manstu vinur öll vorin okkar forðu Hjá vík og sundum margt kvöld í draumi leið Við gengum þögul og heyrðum sæin syngja Við sandin kvæðið það sem okkar veið Og þetta nýtt, hérna sem þetta lítið búin að vara undi í. Já, þannig að vera eitt ár í þessu. Já, eitt og hálft ár. Já, já, það á að gefa þér að hefur það. Þessu að það. Og öllu með allt og... Hvað er það sem er að gera sátt þetta? Þetta heitir tónaflóðið. Tónaflóð? Já, kemur þetta vel út. Þetta er glæsilegt. Og hérna, hvernig er sandið þessu þá? Það er nefnilega eftir að vita það. Ég er bara að hringi í aðgjöna litthafóða. Herðu, þetta er glæsilegt maður. Þetta er herrstál. Þetta er frábært. Svo á þetta bara að dingla já. Í botninu. Já. Og reka fiskinn undirstjörn og hann að fara ekkert aðeins. Þannig á, hérna. Þetta fara hérna niður í. Þetta niður í. Og svo bara. Reka fiskinn inn, þetta engin mengun að þessu. Matti, var þetta ekki svo að, hérna, nú voru fluttu sálfur 109. Eftir það, kórinn sýkja, og bróðum er besti. Þetta er fluttu svo. Þetta er að láta okkur vita það, þetta er fortíðin. Þetta er, ég held að vigri eða augri. Þeir eru með svona bafíkarlegu sem er 12 tón. Þessi lengi hjá mér, sem var að sjá að hann, hún er 1100 kíló. Og þessi riður svo rosalega móti undan sér, en bafíkarlegu hjá mér þetta í tónaflóðinu. Ef við myndi horfa þetta svona, það fundi hérna að það myndi þeir bara dingla svona. Og dingna, þetta dinglar ekki neitt, það er öru og niður. Þetta er mikið lengar en yfir það því er gúmi. Já. Og þetta er svo mikið mengun af þessu. Úr eyðilegging. Þetta er eyðilegur botninn. Já. Alveg skelfitt og svo þetta gúmi í þokkur að sjá. Já. Þetta er alveg skelfitt svo allstaðar hérna í kringum okkur er mengun. Já. Nú er verið að reyna að minga hana. Já. Og svo í þokkabot á þetta. Þessi teina hjá mér eru 8 cm reyðir að það á að minga svo mikið ólíkostnað. Já, auðvitað. Alveg á að minga alveg hætti. Sem eigir ræktust en sem er okkar frá að njóta æskunum.